kakana imungda changakpaga magi laibakdagi isen tharapadu ubada chasa ibani munna yengnai kakana haire ngasai thokibado aduda thongana nung amada khudi thijendana geta yesilore asi haraga tawel amana magi laibakta tholibe idu taithokle leitana aina haitra baba se mana khudi thian khrena hojikti aina habise thajaraba natro se aibu thadok piro aigi matam loirewa sasana ise saubi isa se amukta layeng biyo hana gi phibam duda amukta halahan biyo ai isa gi matau si yeng bangamdre mai bi saubina leina do onsilaga kadai kadai nakhutu piro ayeng bi gese leina saurapna pairakano mi phatabi bhut sanabi nang de sapikro nang na ehing khuding bhut sanabado ai khangmoi do wining bra mai bi saubina kaisu thoidana hoine nangi wari pombu sutare ado nangbu kari tawraga hankige haibno kari kalauge aina haiba sida yadrabadi nang aingonde kari shu kanaba phongida nang aingonde kaidong ndu sungamoyi nang dum awafangda tagani ne leitana aidi nangna fana higalewa tawtunasu kanbangam gadaba natte aise aigi matam lakpa ngairibini Zaubina yeng batare dana kanana ngamge haibado asi hairaga maibi zaubina mana purakpa mabukte yakpa pathangungdu puthorei aduga eikhoida suri tabamda thoklaga fit ani muluna taunaba hairei ahingai jaboktuda sumangda ko macha ama eikhoina tawki fit ani tawtho haibado tawtharaba matungda chaphu ama phangki maibi zaubi akhu kaka madi sasada chaphudugi matangda hangki chaphusibu kaigidamakta fungkhibanu aina phangani khanna tawthabududi phangdre aduga chaphuse oina phangmene tawriside kakana akhuma do onsalaga iteima chaphuse thaina mamaga tawraga mina kapsilokpa hikap hungka myamsingda changdanaba haurangi maiba amaga tawraga fungkhibane matamduda aise yam phattaba wakhalna mangjin thaki akhoi iteima busu aina yam lana loki sasanang asengbane aise iseda tasingna lalabine aigi daw yaraktaba kayabu isena mahi thajindana tawrini khanki lekai gi minasu kaino pangindi insilakpada aigi wakhal phadaba ngam hokitre ai ithanta ikaijare ngasidi aina tawkhibasingdo kaino isana khangjedre mamana mo inausa aisu matamduda yamna sawniki aina dina khoisa ibuk thoki isani khalibani adubu nakhoinadi khanba ngamkhide numitto ai tumuraga uireru mapan thoki haiduna prap tholaki aduga aina sumang yoroppa matamdadi nakhoiga eikhoiga ki sangoi karakta phingong sepi mayam ama changakpa ukhi ai khangpre khange adubu kanana toba hunageba ahingam yaiduda kiba masu yauki sawning bana suloiki aina yam sawningna sumangda lepingiduda phingong sepi singdo sangsilaklaga isanupi lambi thatkano khara handokpiyo asumna haibadagi ai handoktuna sumang masida lepki phana kuina moigi mawong matau du yengki ai ukhre haituna makhoi thabak tawbudu ningthina tawba ngamdaba male kaina thangdadi moigi khangyam phamma pada mi poloibadawna mai thari ai am hinadre madugi matau tu ubadagi ai manungda adum changi yamna su sawningki mapan thoningbaga loina kawki aina nayamba busu haudoktuna yenghankhibane nayambana yumse nangisu saru yauribane aduduna laitinsingdagi kannaba tawjuri oirambane nongalaga awangonggi lebak laina tamakhi noina sumangda mai tharido aigi mitam saraga poloiribani haina ai madu tabada yam sawningki
kakana mo adudabu kanana sauningdoino matamduda itay makoy ebegi eikhoy sumaine hingamine tasauna ingonda nungalag yam ngangki ikai nungsi yanabadagi tasaw ibani thang phau sanaki khudaktuda nungshiriba istili nausi sumang anisida samban khaki imana mo noina phana phattaba thabak tawragasu noi tasaw ibani nadi adum ngakpi khibani ngasi su ngakpi basini numitta ngasi su kaudri saksa batolaga harau harau tuminaki ahing nong yaiduda khanghaudana yumgi jinga mathaktuda kanagumba amuna satpagum ai sanin phangki ahing aduda ai somki khalaki noi tasaw houdokchira haibasu ai isa itomta kijaba phauduna tasaw houdokpa ngamkhide thamoidadi ishorbu yamsi nanijaki kiman badagi ai noige tasaw do houdodi houdoklage haiduna masa nomlubane adubu noi tasawdi taibang pan thadoktuna leiramkhi aduk yam kanna kiri ngai maraktuda miyoiba kanana su pungam maroidaba thamoi kaibagi maisa ama aingonda piki mikuptuda aige thamoi mache tana kaiki ai yamna su kokhi tagat tekna harau harau nungsinana saka saminaraga wariga sanaramada adubu ahinga duda karishu tawdana Mayamna hai ni tasungdo mangak naraga shirini aina su khalle yum mathaktuda kanagumba ama salibada noi tasawu lawba lakpani haiba ai khangi miyoibana siramdaida yumgi akoibada mabu lawba lai haibase ai namittuda khangi mina su hyningai siramdai mikup aduda sige doriba mi adubu lawba lakleba lai aduna sige doriba mi aduna yamna luna khanjaba mi amagi sayona mabu lawba lai haye adubu noi tasawdi kanagi sayona lawba lakhibano ai khanghodre aina khangkhiba aibabu kanagumba amana jinga mathakda chatpagi sanin adu khaktani aina phangkriba akhoi mado thamoi sokna kappe mataudu ubada aisu nungaitraduna ima bu themjinbi ima haukreba se toba kakana amu akhoi mai marakta sangkhelaga itei mada sangaktuna lale habasu ngamjakhitre madugidama nanawbusu waraubiganuko ai moigi wari duda mapan yam thoningakpadagi sumang mapanda chatlaga thoi aina mapan thoklingaida kanagumba ama chatkibagi sahum phangi ai haiphet jenglingai kakana aibu korakhi ai fatlawna onsillaga adum kakaga loinana imungda sangi aina imungda sangba matamda leinana aingonda yengaga hairei dada keigi mapanda thokluino mana dada bo hoji pugi tawrine aina hairamdrabadi dada gi aroiba mikup oiramganiye dada nang mapanda thokano ai akhoi leina gi wahi thuda swai lawe leinana amu maibi chawbida onsillaga doina aibu kanbadi nati aibu chatlan biro ke dawrage chawbina amu akhoi de yengaga yengoi nei ngasigidi mabu ningthina sena biro mapanda fangliba saphusisu ai pukhrage aina thangona sumangda lei singlamida kaisu tawroroidabani hayeng loisalasiko asi hairaga maibi chawbido chatkre nahak leiragadi akhoi leinada kapkhalai leinana ima laining thokada makhong ani thin jagoi saraga leire ima ayam kijaye makhong ani ne thillise masadi yauti ai kijaye ima leina gi wahi tuda akhoi khanki kirei amuksu leina kapkhalai ima maibi chawbina aiki khongsi mai thare ima
poe sare ima ai leiba ngamdre ima ai pabukta thambiyo ai bu mana awawa pire ima mai bichaubi se mafisu amata yaudana mogi sumangni jagoi saraga lere ima ai khongsyam chare ai khoi leina gi watuta sauningba phawo male ai khoi kaka da aingon don silaga ibunga law kaka ga satlaga ai khoi leina na harise chumre yengwasi ai kirasu kina kaka gi wadu hektok ngamda tuna kaka gi matung ilaga lantern du pairaga satle akhoi masu akhoi gi tung ilai akhoi hum surabanina ki ba khara phare mai bi chaubi khoi gi thongkan yaubada thabal gi mangal aduda kana gumbi ama jagoi sabadu urei imana mai du leithai aduga konthong wangmada thammaga akhoi tumina mai bi chaubi khoi gi thongkan manungda sangi leitana haibagum mai bi chaubi do mafi amata thongdana sumang matonda ngasai pukhi ba chaphudu thamlaga chaphudu gi manakta jagoi saduna lerami akhoi magi mawdu ubada yamna kiba phawri ngahak lega amu magi laising mamangda haugatuna leiriba maidu sing amu insilli kaka sauraga sangsinge tawbada imana kaka gi makhut paiduna khami imana tumina sasi harakpadagi akhoi tholai yang wana ahingdu akhoi hokhiba ngai nongan baga aigi imana bado phone tawruga kawi aduga wari pumba lirami imana baduna yam changna here bai akhoi ma da tongni balai siga aingonda tongni balai siga yamna manade ibani gi laise tasingna harbada yekna bagumane imase phattaba thaba kharadi tawre haiba ai khangni aduna pabungi manakto oina purase aduga leina se phasana laingurase magi watuda aikhoi loina thaje pabung khoida satnaba aikhoi sem satuna loisinne imana badusu phi honguge haraga yumda satki aina ma loisin ba loiramani haiba kandu da satli aina sangkhibada moi mama da mangonda phamaga lerami imana badusu tanjadu da sapchana imungdegi tholai moi mana noina tawriba khudingmak ai loina khangi ahingda laknamba ngasai noina sanaba wari ai loina makhangi mai bi chaupi na haiba loidrungai da imana bana marak thale ima isagi khaktang khallaga thabak tawgadaba natte aingonda amu onsilaga lao chalasi thengkhrani moi mamana akhoina salamdai da lauri aingonda sokadaba thabakti torakpa yaroi ko isa oirasu lanthengnagadabani ai moi mama masana sanariba wari du tabada swai lawi asumna aikhoi pabung khoida satminare pabungna linthoida tawnaba haikibagum aikhoi leina da su tawnaba hairakhi mi poloiba tawna poloifamda ayuk nungthilda tawrabadi lekai myamna thingakani khangbadagi ahing nungyaida tawnaba aikhoi lepnaki aikhoina pabung busu lakpinaba haise pabungna karigi laktani yengoi amai bi chawbidadi yenghalanu ko madi butchana bini ahingda mafi thoklaga leiba haibase aki akhang yaudrubini imana bada amu onsilaga namaduna kaidungda nakhoi lekai ga aphaba thabak kaishu tawroi imana bana pabungda amu aisu khangje pabung adunabu ai pabunggi manakta akhoi leina khoi supuduna lakjaribani asumna akhoi mayam nungdang oirakpa ngaiki ahing nungya yorokpada kanasu khanghandana mi ama sibagum laison tison tawraga leina gi mafi maron singdu kuda haplaga puraba matung kanasu sangnadraba ture mapanda leiba mi poloifamda puduna poloikhi mangaba mangkumba asina sing amata sithadana pangthoklaba matung akhoi yumda sangaki akhoina tawriba thabak singado lekai gi mi amatana khangbu uba nate thongkandagi mai oklaga phi achotpa singadu polang khokta phoramaga imungda sangaki akhoi leina do gyan tana ningthi ni hiplaga leiramki pabungna ibema mabu satkraba leinana satkhre pabungna phare adudi leinana pabung aigi koksida aikhoi sagegi apokpi na tungduna leire kokse yam lumme hayengma laisang saduna
ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯄꯨꯁꯤꯟꯅꯕ ꯈꯔ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯕꯨꯙꯧꯒ ꯏꯕꯦꯟꯙꯧꯒꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯐꯥꯎꯗꯪꯗꯤ ꯉꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯧꯀꯣ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯇꯧꯕꯤꯗꯕꯗꯒꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧꯒ ꯏꯕꯦꯟꯙꯧꯒꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯗꯣꯡꯂꯒꯗꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯃꯇꯣꯝꯂꯣꯝꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯏꯕꯦꯟꯙꯧꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯦ꯫ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯆꯥꯆꯥꯒ ꯀꯀꯥꯒꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯥ ꯕꯕꯥ ꯏꯕꯨꯙꯧꯒ ꯏꯕꯦꯟꯙꯧꯒꯁꯦ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯖꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯝꯁꯤꯟꯕꯤꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯀꯀꯥꯒ ꯆꯥꯆꯥꯒ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯂꯒ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯅꯝꯁꯤꯟꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯏꯆꯥꯅꯅꯦ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯏꯕꯦꯟꯙꯧꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕꯗꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯡꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯃꯥꯆꯧꯕꯤꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯩ꯫ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯏꯕꯦꯟꯙꯧꯅꯁꯨ ꯑꯐꯕꯇ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯆꯧꯕꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨꯔꯥ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ꯫ ꯏꯕꯨꯙꯧꯒ ꯏꯕꯦꯟꯙꯧꯒꯁꯦ ꯃꯁꯛ ꯈꯨꯐꯖ ꯑꯃ, ꯃꯕꯨꯛꯀꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯥꯅꯤꯉꯣ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯐꯔꯦ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯅꯤ, ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯇꯨꯝꯃꯨꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯄꯨꯡ 8 ꯇꯥꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯀꯀꯥꯅ ꯋꯥꯏꯍꯤꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯆꯥꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯆꯪꯕ ꯄꯣꯠꯆꯪ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯂꯩꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯥꯏꯅꯊꯪꯗꯗꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯥꯏꯁꯪꯗ ꯏꯕꯨꯙꯧꯒ ꯏꯕꯦꯟꯙꯧꯒ ꯂꯦꯡꯁꯟꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯦꯛ ꯂꯦꯡꯁꯟꯈꯤꯕꯒ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯏꯕꯨꯙꯧꯒ ꯏꯕꯦꯟꯙꯧꯒꯁꯦ ꯀꯣꯛꯇ ꯇꯣꯡꯂꯝꯕꯅꯦ, ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯂꯨꯝꯃꯝꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪꯗ ꯂꯦꯡꯁꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯈꯨꯌꯥꯡ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯅꯥꯗꯣ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯁꯨ ꯆꯥꯆꯥꯍꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯄꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯗꯒꯤ ꯀꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯃꯦꯟ ꯁꯦꯛꯁꯟꯗ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯖꯔꯤꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯩꯖꯕ ꯅꯠꯆꯗꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯚ꯭ꯌꯨꯑꯔꯁ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕ ꯐꯪꯖꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯐꯨꯜ ꯀ꯭ꯔꯦꯗꯤꯠꯇꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯥꯝꯅ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯚ꯭ꯌꯨꯑꯔꯁ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯄꯤꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯑꯅꯧꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ꯫ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯅꯧꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯦꯡꯅꯕꯤꯔꯤꯕ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯒꯤ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯅꯤꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ꯫